господа, този поздрав е специално направен от Айнел, Айсел и зетя Ники. Специално за Кадрие, най-добрата на света. Айнел, Айсел и Ники, леско семејство од нашто село, поздрав керава Медадески. О Кадрие, кај си лески празник днес, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте, и си мамбут бари фамилија, капа барав тумен. Вали грми за нашта Кадрие, пак и врви, всичко и се случва, всичко и приляга, викнем ли се събере, и цяла махала нига. Лекси ти си барвало Кадрие, онај баро Анди фамилијата ни. Весело гел, весело викне всичко сам, пусти ги насам, сам се издигна, има љубов, къща, палат и најкрасивите мечти. Вали грми за нашта Кадрие, пак и врви, всичко и се случва, всичко и приляга, викнем ли се събере, и цяла махала ни